Раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех ҫынсене йышӑнмалли кун иртет. Шупашкарта ҫак кун пур район администрацине те 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен пӑшӑрхантаракан ыйтупа килме пулать. Ку ӗҫе мӗнлерех йӗркелессине хула администрацийӗн канашлӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика тӗп хулин пурнӑҫӗнче мӗн те пулсан килӗшмест пулсан е халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралсан сире Шупашкар администрацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Маларах килсе ҫырӑнма та, телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме те пулать. Йышӑну кунӗнче пур яваплӑ тытӑмпа та видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫма май пулӗ, пӗлтерчӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин. Унсӑр пуҫне ларура юр тасатакан техника ӗҫне тишкерчӗҫ. Канмалли кунсенче ҫунӑ юра тасатсах тӑнӑ. Анчах автомобиль хуҫисен асӑрхануллӑрах пулмалла. Тасатакан техникӑна кансӗрлемелле мар, палӑртрӗ хула администрацийӗн ертӳҫи. Яваплӑ тытӑмсене Алексей Ладыков ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.